Hi Vandeko, Privet, bonjour, Mbote. Welcome to this video. And today we are going to have a vlog. So it's going to be an interesting vlog because I want to show you my cheap food, like what I used to eat, where I used to go, and for a very cheap price. So I'm going to have an amount of money. So this is like 5,000 in our money. So it's what I'm going to use today. I want to go to different places to see how I can eat with this amount of money. So the place I used to go before in my cheap. Ребята, всім привіт! Так, я сьогодні буду робити ще один влог, це буде дуже цікаво, тому що я сьогодні буду вам показувати, що я їм, де я їм з дитинства, ну, типа не вдома, а на вулиці. І як можемо показувати, це 5000 франців, це наша валюта, і це десь стоїть десь $10. Це десь $10. І я буду ходити всюди, там буду дивитися, якщо за таку суму $10, що я можу їсти. І ми побачимо, у мене загальна сума 5000 франців, і ми побачимо, де я раніше їв, там з дитинства, коли я ще був в школі. Да? І побачимо. Я зараз йду просто, щоб поїсти там сніданок, і ви побачите, де і як. Але я вам 100% кажу, що це дитинство, це як я їв з дитинства, десь 10-12 років тому. Ну добре, тоді давай. Це буде дуже цікаво. І не забувайте підписатися, лайк, поставити, коментувати, поділитися з чим. And don't forget to subscribe, like, comment and share. So this 5,000 francs CFA is like $10. So yes, let's go. Agora eu bogar, hein? Genre, les beignets à 150 і d'autres la tienne, c'est fini? Мені треба знову на українській спілкуватися, я не знаю, це просто буде важко. Тому що зараз мене всі друзі вони на французькій спілкують, то я не знаю. Ну, я кажу, що тут є, тут у нас другі, це наші копійки, як там у вас, наприклад. У вас тут це 100. Тут це 50. То як я сказав, то сьогодні будемо спробувати їсти дуже дешево, як я їв дитинство, то да, будемо починати їсти там пончики, знаєте, да? Там пончики з якийсь там пюре, дуже смачно. То я це їв 10 років тому, то да, будемо так починати, а потім вже далі будемо кудись друге їхати. То да. C'est bon, tu peux couper. Non. So, as I say, there's some donuts there, so I'm going to start to eat some donuts, and after that, we go somewhere else and eat. So, this is the amount I have. It's not a lot, but yeah. I'm in Africa, so I want to show you what I used to eat in my childhood. Oh, c'est les vraies monnaies? D'accord, c'est un peu ça, on est là dans le quartier, tu vois. Avec mon frère, tu vois, l'artiste du quartier, tu vois, ça le fait, on est là, c'est la base, tu vois. Je touche les beignets à la banane. Caméra ira. Hey, Sérieux, Bonjour, mère. biso zoteka ka bapata shawa. Voilà, c'est ça, mère. Na ba benye banane. Ngamba ko mutana zoteka koma nanga mère sauce. J'avais payé ça. Vas-y, ça va. Non, il y a le riz, là. Salut. Sans français, sans français. Il y a Bélicia. Qui c'est. Eh, par contre, le bosser, quoi. C'est le charbon. Ça commence à finir. Bonjour, là, si on prend une baignade à la banane, Ouais, bonjour la famille, ici c'est Croca, ouais, du Congo Bazar. Tel que vous constatez, nous sommes là ce matin dans le bled, ça filme qu'on s'est pas permis. De l'autre côté là, il y a mon frère Ibrahim, avec Elout, ouais.
là, on prend du petit déj. Avec la caméra, il y a. Ça stresse, hein. Ça stresse. On va rien reçu, voir. Il va aller. Viens défendre ton diplôme ici là. Viens défendre ton diplôme. Qu'est-ce qu'il a refait ici? Regarde, il y a un gars. La peur. Voilà, il a peur le délicat. Moi je m'aborde. Voilà, boy. Dans votre langue, il y a combien de la langue de. Il y a combien de façons de dire? Il y a bien que c'est passible. Ça, Il y a deux personnes qui ont dit non, ouais. Il y a chaque fois junior, hein. Il y a ben. Il y a ben. Non, bah. Parce que là-bas, on parle pas seulement français. C'est comme le Cameroun, on parle français et anglais mélangés. Donc là-bas, on parle russe et italien. Mais donc l'anglais aussi. L'anglais aussi. Ah, non, pas dans la vie. Mais les gens parlent dans leur langue. Hein? Je peux te demander 2 fourchettes. Hein? L'autre là, moi. Tu vas engager, hein? Allez, tu joues, mon gars. Ça, les légumes. C'est à l'intérieur ici. C'est où à l'intérieur? Sobaneko, zaraz mdomo budemo zaraz. I drugie miejsce, tym budemo jeść. I ja nadzieję, że oni będą nam dozwolić znimać video. As I said, so I hope that they will let us go and shoot a video because that's our next location. Yes, so let's. On a commencé l'aventure ensemble. Yo. Ce serait cool de la finir ensemble. Tu veux zoomer? Pas maman la mayonnaise. Parce qu'il y a des lot of mayonnaise. It's too much, man. For someone that goes to the gym. Il faut dézoomer en fait. C'est bon? C'est bien? So guys, this is the food we are going to eat. Here is the... Yo, Bandeko. I'm shooting with my phone because we don't want to make people scared. So yeah, see how this guy is eating. Like a village boy, man. He's a village boy. Ouais, donc c'est ça, on fait une vidéo avec notre téléphone parce qu'on ne veut pas faire peur aux gens. Les arrêts mon téléphone, donc je me suis obligé de boyer. Les arrêts là. This is like a cheat day, man. I'm just eating mayonnaise, everything. With this guy. And food done. Still have juice. C'est l'argent, le sport. Quand tu bosses ici, là, à Congo, là, moi je bosse là-bas. Tu es abonné là? We are done with Solo Beton as we call it so now. We will go and rest. After that, we are going to eat somewhere else, so you should stay with us, ok? Donc là, on a fini, là, on était et on va rentrer se reposer. On a 2-3 trucs à faire et après, on va partir pour notre
Ouais, c'est encore de l'argent, donc c'est bon. Il reste encore 2-3 trucs, rебята. И заради закінчили. У нас ще залишило чуть-чуть грошей, то ми ще зможемо кудись друге піти і поїсти. То залишайтеся з нами до кінця і ви побачите. Давайте. Tu dis rien. Hein? Tu dis rien. Tu sais qu'il n'est pas Rems. Ah, est-ce que tu sais qu'il n'est pas Rems? On a blending. Traduire. Traduit. Ah, tu sais qu'il n'est pas Rems. We are going to Rams, is a restaurant. We're going to Mi Lia зараз Soso. йдемо до Ремса. Зараз будемо їсти. We're going to eat Kurku. chicken. We are going to eat chicken. A braised chicken. Aha, chicken. A rotis chicken. The blend is so hot. So this is our destination. Ça, le poulet comme vous l'aimez. Ouais. Le poulet comme on l'aime, hein? Comme on l'aime, comme on l'aime. Ça, je vous ai pas dit. Boss. Oh, this food is crazy. Man. This food is crazy. Today is my cheat day. Cheat day. Basta deixa eu todo. C'est просто. Bon. Là, on était chez Rems, on a fini, on a bien cap. Maintenant là, on va au sorbet. Est-ce que, do you know Vinci Teke? You will know it, hein? So guys, to be sincere, I am very tired because I hate a lot. So we hate a lot, but now we are going to take our dessert. Our dessert is going to be a sorbet. So we have a place that's called Glassy and they do nice ice cream and sorbet. So this is why we are going to eat now. Yeah. And this guy is just I'm tired. crazy stupid guy. I'm full. Ми так їли просто, я так ситний, я не можу сказати. Просто зараз ми йдемо для десерт, то зараз будемо їсти, там у нас якесь місце називається Гласі, і там у них різні сорбет і різні морозиво, то там я буду брати один сорбет, і там сорбет це, як називається, екзотичні фрукти, там фрукти, які у нас тут вдома, типа як цей, манго, і деякі там мангустан і так далі, то ми так і будемо їсти, може так один кусочок там сорбет чуть-чуть, і я думаю, що це буде кінець на сьогодні. So amigo, this is my sorbet with corosol, and this guy is already finishing it. This was with chuteke. Chiteke. Yes, with those like tudo nas buf. O nosso sorbet de corosol, a tudo chuteke, c'est nasz frukt tu doma. To nie spisano robić z naszym fruktami. I це дуже вкусно. Якщо чесно. Ну то да. Як я можу сказати, для сніданок ми використовували 250 франців, а потім вже для в середині дня ми використовували 1000 франців. Це був для спагетті з м'ясом, а потім вже тут в ресторані ми використовували 2500 франців. Це був для курку, банани і з овочами, а потім тут вже ми використовували для сорбет, це вже 1000 франців. А то все рахується, і у нас взагалі-то ми використовували 4750 франців. У нас залишається 250 франців. 250 франців можна купити вода або колу, або сік, як хочемо. То це взагалі те, що ми сьогодні використовували. Як ви бачили,
za 5000 franc CFA, des $9, jedno može ti des $9. No za 10 dolari tako možna jesti. Для людей на Конго, які, наприклад, студент, які не має. Ну просто, да, для студент, як я теж раніше їв з дитинства. То comme j'ai dit, this guy is disturbing me. See this guy. So as I said, yes, from in the morning I spent like 250 francs CFA, and we ate spaghetti with meat. That was 1,000 francs CFA, and after that we ate chicken with banana with vegetables. It was close to 2,500, and now we are eating the sorbet that is close to 1,000 francs CFA. So totally we spent like 4,750 francs CFA. We left with 250 francs CFA, 250 we can buy water, we can buy juice, you can buy some cola, and so that's the thing. So this is an idea as how I used to spend my time when I was in my childhood, and how a student can live in my country and eat good food. So yes, that's the thing. So I hope people will enjoy this video. J'espère que vous avez pris du plaisir avec moi. Don't forget to subscribe, like, comment and share. N'oubliez pas de vous abonner, de liker, de commenter, de partager. E ne zovete підписатися, like, поставити, коментувати і поділитися чим. І you should tell me which kind of video you want me to do. Можна також мені сказати, які відео, щоб я зробив тут вдома, щоб ви теж кайфували, як я. Дякую вам за все. Побачимося на наступному відео. Where is this stupid guy? You see how? Okay,